Ali a si Dr. Eve Socorro kadungog lima bahin sa benepisyo sa pag-inom og tubig. Ang pag-inom sa daghang tubig mutabang po niya pag-alibyo sa mga naay mga bato sa rinyon, no, kidney stones, mutabang niya sa mga kaning naay ingon ta maglisod og pagawas sa ilang hugaw. Yes, sa nag-take tub ko, medyo na alert ko gamay kay sa una murag magbutod akong tiyan karon gatake yo ko 3 times a day. Sa una di man ko ka-dispose kunya inom lang yung daghang tubig. Inom sa the original Koi Herbal Capsule, aprobado sa FDA, no approved therapeutic claims.